бэеэр алдарта баатарнууд, Барга баатарай үри һадаһад уг гарбалаа хүтэлжэ, буряад отогуудай эхи табижа, нангин далайн дэргэдэ түбхинэжэ, Байгал далайн хоёр хажуугаар тала дайдаар, хүбшэ тайгаар таража һууһан. Буряад зоной ёһо заншалнууд гансал үнгэһэн сагай баялиг бэшэ. Харин мүнөө үеын дэлхэйн соёлой амиды хүгжэжэ байһан хубинь болоно. Алтаргана наадамнай жэлһээ жэлдэ бүри һалбаржа байна. Буряад нютагууднай дэлгэр тэнюун, жаргалтай байха болтогой. Болтогой. Урагшаа, буряадаараа! Юунтэй шамай жэшэхэ гээшэб, Буряад оромни? Сахилма сагаан дуулга малгайтай, хүхэлбэ ногоон дайда тэрлигтэй, харабтар зузаан тайга энгэртэй, номинхон долгито Байгал далайтай. Алтаргана ехэ наадан маанадые ганса үндэр хэмжээнэй нээлгын баяр ёһолоор һонирхуулха бэшэ. Байгшанда фестивалиин хабаадагшад соёлой талаар 18 шэглэлээр тэмсэхэ. Эгээл нюдэ баярлуулма, шэхэ хужарлуулма, сэдьхэл хүдэлгэмэ мүрысөөндэ сугтаа харая. Арадайнгаа заншалнуудые сахиха, хүгжөөхэ, уран һайханай бүлгэмүүдэй гүйсэдхэлгын ургалтые һайжаруулха, урмашуулха зорилготой «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ 19 бүлгэм шадалаа туршаба. Эдээн соо Баунтын эвэнк аймагай «Сагаан хада» гэһэн арадай аман зохёолой бүлгэмэй хабаадалга тон һайшаагдаба. Шуу һайхан хангалтай, халуун сайемнай барит, Арбанай тарганиие, архимнай хатууе амсажа, хайрлыт гэжэ табаг мэдүүлнэб. Бидэл Баунтын буряадууд энэ эхилдээ угсаатанай болонжа. Иигээд через Икатский хребет, Икадаһаа, Баргажанай голһоо ерэһэн через тайгу, вот гараад. И вот на протяжении 200 жэл уже тэндэ байдаг. Монгой нютагта түрэ хүримэй ёһолол дурадхаабди. Но бидэ Баунтын буряадуудые буряад дэлхэйн соо харуулха ёһотойбди. Но бидэ, что бидэбди, байнабди. Но тэрэ Баунтын тайга соо. Өөһэдынгөө нютаг бүхэнэй онсо юумэ харуулха ёһотой. Бидэмнай тэрэ Агын талыншаднай баһа өөрын байдалтай, хадыншаднай баһа өөрын байдалтай байна ха юм даа. Тиигээд тэрэл тон ехэ юумэнэй гэхэдэ, нютагайнгаа онсол юумэ, ёһо заншал гээшые тэрэ харуулха ёһотойл даа. Тиигээд лэ үндэһэн буряад хубсаһаяараа байха ёһотой, үндэһэн хубсаһан. Үндэһэн тэрэ бүхы абажа ябаһан, бүхы ажабайдалдаа абажа ябаһан байра байдал, хэрэгсэл гээд лэ, ямар юумээр тэрэ гэр бараадаа табидаг байгааб, ямар юумэ, ямар хоол баридаг байгааб. Тиигээд лэ абаад үзэхэдэ, талыншаднай тэрэ табан хушуу малаа үдэжэ, тэрээгээрээ болбосоруулжа байдаг байба гээшэб даа. Тиихэдээ хадымнай зонууд аг нуури хэжэ, уһа мүрэндөө, Байгал мүнөө тойроод байһан арад зомнай загаһа барижа, тиигэжэ хуу гээд лэ саашадаа гээд лэ, вот тэрээхэн онсо юумэнүүдые мүнөө энэ бүлгэмүүднай бэлдэдэг лэ даа. Бидэ угтамаа сэбэрээр абажа ябаха ёһотойбди. Эжы талые шуһан түрэл гэхэб, абын талые яһан түрэл гэхэб, хүбүүмни һайнаар ойлгожо ябаарай даа. Манай «Улаазай» хамтлагһаа 20 хүнтэй. Тиигээд юунэй тухайб гэхэдэ, энэ угай бэшэг тухай, угай бэшэгээ үри хүүгэдүүдтээ дамжуулжа, һургажа үгэхэ зорилготой юм даа. Мүнөө буряад зомнай үсөөндэ боложо байдаг. А үри хүүгэдүүднай буряадаараа хөөрэхэгүй, тиигээд алидаб, хэнэй хэмши гээд лэ, иигээд һураха үбгэд хүгшэд үсөөршэнхэй. Тиигээд лэ тэрээнэй тулада лэ шуһаа арюун байлгаха, сэбэр байлгаха, буряадаараа байлгаха һайбди гэжэ һанаад лэ, энээниие һүн одоо онсолжо абаал даа. «Улаалзай» бүлгэмэй зорилгонууд дүүрэнээр гэршэлэгдээ. Тэдэ хадаа мүрысөөнэй илагшадай нэгэн болобо. Түүхэ, ёһо заншалаа ерээдүйн үеынхидтэ дамжуулжа ябаһан үльгэр түүрээдэг, магтаал, соло дуудадаг хүнүүд мүнөө сагта хэды сэнтэйб. Тиимэһээ энэ мүрысөөн наадан эгээл хүндэтэйдэ тоологдомоор. Үльгэр эдэнэй залуушуул юм ааб даа, би даа буряад хэлээ нэгэ заа үргэхэ һанаатай гээшэ гүб. Тэдэнэй заа зуухан загаһан олоно бии үгы. Эсэгэ тэнгэр хортой мэргэниие нюудажа харуулха. Ши юундэ минии хоёр гэрээтэй нюдые түүгэжэ хохор болгооб? Гэхэдэ хортой мэргэн: Үргэ согоо хүтээл хасагшни түрэжэ, хоёр энгэр хурга гаргаабал даа. 10 наһатайгаа үльгэртэ ябажа эхилээб. Энэ Леонид Бабалаевта ошожо үзөөм би, наадажа байгааб би, энэ понравилось. Дуратай болошооб. Энэ би тиихэдэнь, энэ минии уг гарбал бодобо, үргэнэб би. Буян хэжэ. Зэ, тиигээд дахин саашань хэлэхэдэ, доодо замбиид харахада, Хан Хүрмэс тэнгэри, Атай Лама тэнгэриин амаргал бүдүүн хүзүүень һэлмын үзүүрээр дэгэлдэжэ, зүүн зүгэй эхи руу, сүгүү бүрүү дээдэ руу доло хамнаад хидхулба. Арай дурган лаятай, арбан туман нюдэтэй, орой дэрхи зулайда, орой гансахан нюдэтэй. Энэ хүүгэдүүд ехэ һайн мэдэжэ байхын түлөө гээд, ехэ гээд һанаан ехэ байна. Вот, саашань гээд лэ үльгэрэй домогнай гээд бодожо, домогоо хөөрэхэдөө бидэ бахархажа байдаг гээшэ даа, үльгэрөө хөөрэхэдөө, одонойнгоо юумэ хөөрэхэдөө бидэ гээд хуу гээд лэ дээшээ сээжэн үндэр баян болодог гээшэ даа. бишыхан байгааб. Эжыдээ, абадаа хараад, тиигээд дуулаха һанаатай байгааб. Тиигээд тоодомни баһа дуу дуулана. «Үльгэршэнэ» дуулаад, угаа гоё байна. Тиигээд би дуулажа эхилээд, морин хуураар наадаха һурааб. Арадай аман зохёолой алтан абдарта хадагалаатай, эрдэни зэндэмэни болодог үльгэр домогуудые анханһаа мүнөө болотор сээжээр мэдэжэ ябаһан хабаадагша Иван Дабаев, мүн эдир залуу Диана Алдар гэгшэд тус мүрысөөнэй илагшын шангуудта хүртэбэ. Арадай дуун соо ая гангын хангилаар анхилһан таламнай, хүрьһэтэ хангай дайдамнай, арюухан Байгал далаймнай, тэрэнгиин сэсэгээр зэрэлгээтэһэн уула хабсагаймнай, арадай дуун соо түүхэтэ үльгэр домогнай. Буряад дуун одоо гоё, одоо гоё аянгатай, һайхан, гоё байдаг дуулахада. 10-һаа 16-тай болотор яһала олон үхибүүд, хүүгэд оролсоно. Тиихэдэ бидэ баһа өөһэдынгөө талаһаа хүхюутэй байнабди, заа, багашуулнай гэжэ арадайнгаа дуу шагнажа, тоожо, дуулажа, баһал маягынь харуулжа, хэлээ мэдэжэ байһандань баһал баяртай байнабди. Одоол зүрхэ сэдьхэлдэ ороһон дуунууд олон. Иигээд нёлбоһожо гараха саг болоно. Тиигээд лэ удхатай, манай арадай дуун гээшэмнай удха шанартай дуун гээшэ даа, тиихэдэл бидэл одоо омогорхожо, амаржа байна гээшэбди. Багаһаа минии эжым намда дуу дуулдаг, намайе буувайлдаг байһан. Тиигээд эжым гэртээ байхадаа дуугаа, дуу дуулаха, намайе дуулгаха, тиигээд энэ холо газар ерэжэ, энэ олон гурбан уласайнгаа урилдаанда орожо байһандаа гоё, хамагай гоё дуугаа дуулахам гэжэ һанажа дуулааб. Арадай дуунай зэдэлжэ байгаа сагта буряад хэлэн мүхэхэгүй. Сууха хуурай абяанай гаража байгаа сагта буряад дуумнай хэзээдэ мартагдахагүй. Сууха хуур дээрэ наадахада тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ байна. Энэ сууха хуур, суур гэһэн буряад заншалта зэмсэгүүд дээрэ гүйсэдхэжэ мүрысөөн Алтарганын хэмжээндэ анха түрүүшынхиеэ үнгэржэ байна. Гол һанаан бодол энэ хүгжэмэй сууха хуур эртэ үедэ, дээрэ сагта яажа соносогдодог байгаа, яажа тоологдодог байгаа. Тиихэдэ тональность юушье байхагүй байһан. Тональность байхагүй, нот юумэн байхагүй. Тэрэ үедэ яажа хүмүүс наададаг байһан сууха хуур дээрэ. Тиигээд энэ яг минии һанаан бодолоор энэ минии хүгжэм руу ороод байгаа. Энэшни яг манай буряадай арадай соёлой хоолой гэжэ би бодожо байна. Тии. Яг буряадай. Тии. Тиигээд хүнэй хоолойтой адлихан ушараас аймаар гоёор дуу аккомпанемент хэхэдээ, буряад дуунуудай аккомпанемент хэхэдээ ямар гоё байна. Олон жэлэй саада тээ манай мэдэхэмнай буряад басаган Гиндарья Эншидовна Цыденова манай Ивалгын дасан ерэжэ, иимэ анхандаа иимэ «Сууха хуур» гэжэ хуур бии юм гэжэ маниие танилсуулаа. Тэрэнэй хойшо манай буддын шажанай заншалта сангха энэ хэрэгые дэмжэжэ, олон жэл соо хабаадажа ябаһан байна. Энэ хуураар наадажа байһан, аялгые шагнажа байхадаа, досоогоо, досоо нангин удхые досоо хүнэй хүдэлгэнэ гэжэ алдуу болоногүй. Суурьмнай, ну, лимбын хажууда лимбын өөртөө бии болоһон. Тиигээд лимбэтнай иигээд хажуу тээшээ наададаг, сэб сэхээр үлеэдэг. Тиихэдээ, ну, халта ондоошог болоно. Намда юугээрээ һонин бэ, иигээд аялгадань, абяандань дуратай байнаб жаахан, иигээд жаахан иигээд лэ сүлөөтэ сагта, настроенитэй байхада, иигээд хэшхэржэ байхада зохид байһан, тиигээд лимбэ намда тон дуратай зэмсэг болоһон. Тиихэдээ иигээд профессионал хүнүүдые, мэргэжэлтэй хүнүүдые харахада, иигээд нэгэ яагаад наадана шагнахада, мүн харахада вроде мүн долоон нүхэтэй юумэн, тиигээ бэшэ, иигээд амаараа ондоо абяан болгоно, яһала зохид болоно. Заншалта буряад хүгжэмэй зэмсэгүүдэй жэнхэни буряад аялгатай хүгжэм, буряад хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэл шэмшэрээн доһолгожо, Лудуб Бэлиг хоёрые илагшадай тоодо оруулба. Мүн буряад-монгол угсаатанай соёл урлалай хамагай шухала зүйлнүүдэй нэгэн хадаа үндэһэн хатар бүжэгнай болодог юм. Хуушанай буряад хатарай үеын хүдэлөөн соо түрэл арадаймнай заншалта ажабайдал, үндэһэн ёһо заншалнууднай эли тодоор тобойн харагдадаг. Олон хүнүүд иигээд хатаржа, нүгөө ондоо аймагай хүнүүдые харахадаа, гоё хүнүүд хатарна, бүри хүнүүдые хаража, налайжа. Минии һанахадаар, энэ гоё юм яагаа, конкурс юундэ, манай энэ буряад, нүгөө ондоо аймагай юундэ хуу традиционно юм хатарха юундэ хуу бодхоохо гоё болохол даа. Бидэ Бадмаева Солонтой «Дэрбээшэн» гэжэ хатар харуулаабди. Тиигээд лауреат болоходоо бидэ ехэ баяртай байнабди. Буряад уласаа иимэ гоёор харуулжа, тиигээд иимэ ехэ приз абаһандаа баяртай байнабди. Хаана буряад хатар бэ, тэндэ буряад дуун юм ааб даа. Алишье наһанай хабаадагшад буряадаараа дуунуудые гүйсэдхэжэ, түрэл хэлэеэ сахин хамгаалха зорилготой буряад эстрадна дуунай мүрысөөндэ оролсоо. эстрадна дуунай мүрысөөндэ мүнөө түрүүшынхиеэ хабаадажа байнабди. Ехэ хүлгөөтэй, тиигээшье һаа ехэ омогорхонобди. Энэ ехэ мүрысөөндэ хабаадажа байһандаа, «Алтаргана» нааданда. Бүлгэм досоомнай яһала һайн, атмосфера боевая. Шадахабди, дуулахабди, хэхэбди гэһэн түсэбтэйбди. Мне очень понравилось, как мы выступили. Это было просто волшебно. Это было очень круто. Это было очень эмоционально. Думаю, мы займём достойное место. Было очень волнительно во время выступления, потому что вдруг ты не вступишь вовремя, вдруг ты не то станцуешь, вдруг ты не то споёшь, и делает очень страшно. Но поддержка зала самое важное. Да. Нүгөөшье «Алтарганада» ороходоо баһал Улаан-Үдэдэ оролсоо һэм. Тиихэдэ тэрэмнай аяар 20 жэлэй түрүүн боложо байна. 2006 ондо би жаал байгаа, бага байгаа. Тиигээд 14-тэй «Алтарганада» ороод, тэрэ нэгэ хүүгэдэй дуугаралан соо арадай дуугаараа баһа нэгэ гран-при олоо һэм. Тиигээд нэгэ хоёрдохи дахин «Алтарганада» ерэхэдэ тоже баһа адли гран-при ороходоо үнэнөөрөө сэдьхэлһээ баярлажа байна. Мүншье юм даа, иигээд гурбан гүрэнэй иигээд буряадуудайнгаа иигээд суглаанда ерээд, бултаараа иигээд мүрысөөд, бултаараа хоро хоорондоо иигээд өөһэд өөһэдынгөө ёһо заншалаараа, мүншье тэрэ дуугаараа иигээд танилсахадаа үнэнөөрөө гоё байна. «Баян Сүмбэр», «Зэндэмни» бүлэгүүд мүн лэ илагшадай тоодо орожо, Буряад Уласаа нэрэ түрэтэйгөөр түлөөлбэ. Гадна «Алтарганын» эгээл һайхан мүрысөөнүүд Улаан-Үдэ хотын Бэеын соёлой тамирай ордондо харагшадые баһал ехэтэ һонирхуулаа. «Алтарганын» наадамнай минии хувьд маш үнэ сэнтэй. Үнэ сэнэй машай үндэр байдаг. «Алтаргана» наадамнай хувьд надад дахин давтагдашагүй хамагнай үндэр туршлага болоно даа. Энэ мүнөө наһатаа би зургаанай хугасаанай оролсоһон. Тэгээд энэхүү дуунай өөрын дуугаа зорюулһанай дуулаһан даа. Энэ дуунай өөрын бэеэрээ зохиоһон. Энэ залуушуулуудын ажалнуудын ажаллахад, мүрысөөнөө гоёор гаргаад, иигээд шэнэ үндэрнүүдые бии болгоход тиимэ сэдьхэлдээ гоё байна. Автора коллекции Инга Самбуева, Забайкальский край. На «Алтаргану» приехала первый раз. Привезла с собой 10 меховых шуб. Норка, мутон, чернобурка. Ну, меховая коллекция, именно с шубами я работаю. Мы долго готовились, но мне очень нравится. Я приехала сюда за опытом, посмотреть, как другие мастера, с чем работают, с какими тканями, в какой технике работают. Мне это очень интересно. Дангинанарай харалган «Алтаргана» нааданай гол мүрысөөнүүдэй нэгэн гэжэ тоологдодог. Нэн түрүүн эндэ хабаадагша басагад буряад угсаата арадайнгаа соёл, түүхэ, ёһо заншалаа мэдэхэ, дуулаха, хатарха бэлиг шадабарияа харуулжа мүрысөө. Дангина гээшэ сэбэр буряад хэлэтэй, һайхан, сэсэн, ёһо заншалаа мэдэжэ, буряад арадаа дээшэнь үргэжэ ябаха ёһотой. Сэдьхэлдэмни ехэ дулаан, тиигээд байдаг лэ, иигээд лэ бэхэмни, бүхы бэемни эржэгэнэ. Юундэб гэхэдэ, нээрээшье ямар гоё гээшэб иимэ мүрысөөн боложо байхада, иигээд бүхы арад түмэнэйнгөө, табан тээ сасарһан буряадуудайнгаа шэлэдэг басагадуудые суглуулаад, иигээд хаража байхада, дуутайшье, хатаршатайшье, тиигээд хубсаһануудынь иигэжэ һаргаад унашахаар гоё. Одоол нээрээ зүрхэмни түшэгэнөөд амаараа гарана лэ даа. Хүхиһэндээ ямар гоёор бэлдэнэ гээшэб, тиигээд. Тэрэ үеын манай бэлдэлгэ, мүнөө үеын бэлдэлгэ ондоохон болоо юм ааб даа. Тэрэ үедэ шадахасые соогоо өөһэдөө бэлдэдэг байгаабди, гэбэшье мүнөө иигээд хүсэ оруулхань ехэ жэгтэй болоод байна. Хубсаһаниинь одоол олиггүй гоё, бэлдэлгэ, хүгжэм, одоо гоёл даа хаража байхада. Бидэ буряад эхэнэрэй залуухан гүлмэр үеыень иигээд бидэ буряадууд иигээд дээшэнь үргэнэ ха юмбди. Энээхэн басаганшни һүүлдэл хадамда гарахадаа һамган болохо. Тиигээд һамган болоод байхадаа юу шадахаб, тэрэ тэрэниие энээхэн тайзан дээрэ, минии һанахада, иигээд бидэ мандуулнабди. Мүнөө энэ «Алтаргана» нааданда хабаадажа байхадаа досоом яһала гоё байна. Юундэб гэхэдэ, мүнөө энэ бүхы Бурятия Республикые түлөөлжэ, досоом яһала омогорхолтой, харюусалгатай байна. Тиигээд мүнөө энэ тайзан дээрэ гаража, бүхы шадалаа харуулжа хабаадажа байна. Үнэхөөрөөшье, олон дангинамнай аза талаангаа, ухаан бодолоо, гоо һайханаа ёһотоор харуулжа, «Алтарганын» эгээл ехэ шан болохо УАЗ Патриот түхэлэй автоунаада хүртөө. Захаамин аймагай Мэлэ нютагай, мүн Захаамин аймагай хүнүүд байна гэжэ харанаб. Тиигээд аха дүүнэрым, багшанарым хуу булта дангираад намайе дэмжэжэ байна. Ехэ шэн һайн даа. Энэ мүрысөөндэ илагшад улас хоорондын буряад үндэһэтэнэй 16-дахи «Алтаргана 2026» нааданай илагшын баталамжа, мүн УАЗ Патриот автокүлэг барюулагдана. Амаршалаябди! Найрамдал, нэгэдэл гэжэ саашаа буряад арадаймнай соёл хуу саашаа дэмжэг гэжэ тиимэ удхатай наадан гү даа. Тиигээд лэ хуу бэе бэеэ хаража, бэе бэеэ нэгэд хаяа амталжа байнабди. Юу хэнэб, эдэмнай юу хэнэб, тиигээд хуу тэрэмнай хуу на будущее гээд лэ хүдэлнэ ха юм даа. Үсөөншье һаа, үндэр заяатай, һайхан һанаатай, дэлгэр сэдьхэлтэй буряад-монгол арад зоноо хүгжөөхэ, мандуулха зорилготой «Алтаргана» ехэ наадамнай үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Бүмбэрсэг дэлхэйн Ази түбиин үбсүүн дээрэ Орос, Хитад, Монгол гурбан ехэ гүрэнэй газар дэбисхэрээр тарашаһан буряад араднай энэ нааданда бэе бэетэеэ урматайгаар уулзажа, эльгэ зүрхэнэйнгөө уяртар, элинсэгүүдэйнгээ дамжуулһан сэнтэй бэлэг, юртэмсын эгээ һайхан ёохор хатараар энэ наадаяа түгэсхөө.